Coucou, c'est Élise pour la pensée du jour. Cette semaine, il y a une date particulière. 21 juin, c'est la fête de la musique. Alors on a voulu marquer le coup en te proposant une semaine spéciale musique. Donc cette semaine, pour la pensée du jour, on va pas se baser sur un verset, mais sur une petite partie d'un chant qui m'a particulièrement marquée. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur, éprouve-moi, Seigneur, et connais mes pensées. Le chant « Sonde-moi », franchement, je le trouve trop beau. Et tu vois ce petit extrait qui dit « Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur, éprouve-moi, Seigneur, et connais mes pensées. » Cette phrase-là, quand je l'ai entendue, elle fait... Parce que je passe un peu de temps sur les réseaux sociaux. Bon, d'accord, je passe beaucoup de temps sur les réseaux sociaux, comme beaucoup. Et je sais pas si tu as remarqué, dernièrement, il y a plein de vidéos avec le petit hashtag « nofiltre ». No make-up. Il y a une envie en ce moment-là d'arrêter de tricher sur Internet, d'arrêter de se montrer d'une façon plus belle que ce qu'on est pour essayer de tricher, pour essayer de faire croire, pareil, sur Insta en particulier, le nombre de gens qui mettent des photos, genre ils ont une vie merveilleuse, incroyable, toi tu vois la tienne, tu fais « Oh mais ma vie est pourrie en comparaison !» Alors que c'est pas forcément vrai. On exagère les trucs trop bien de sa vie pour faire croire que tout est parfait. Et en ce moment, il y a vraiment un truc de dire « Eh, ras-le-bol !» Maintenant, on veut des choses vraies, des choses simples, on arrête de faire semblant. Quand j'entends ce chant « Sonde-moi » et que je relis cette phrase, je me dis « Mais Dieu, je veux une relation avec toi sans filtre et sans make-up spirituel. J'ai envie de choses vraies. J'ai envie vraiment que tu puisses me sonder, regarder au plus profond de moi et me voir tel que je suis, avec mes forces, avec mes faiblesses. Parce que ce qu'il y a de trop bien avec Dieu, c'est que c'est pas comme Internet. » Si tu te montres tel que tu es, il n'y a pas de haters qui va venir pour te descendre et te critiquer tout ce qui ne va pas. Tu peux te montrer à Dieu tel que tu es physiquement, avec ben, peut-être les quelques rides, les taches sur la peau, les kilos en trop ou les kilos que tu voudrais prendre et que tu n'arrives pas, la taille, mais aussi au niveau de toi, de qui tu es en tant que personne, tes défauts, tes faiblesses. Dieu accepte tout ça. Prends tout ça et il te regarde avec les yeux de l'amour. Et il te dit, viens tel que tu es. Je t'aime, t'as pas besoin de faire semblant avec moi. Alors, j'ai envie de reprendre ce chant et de dire, Dieu, connais mon cœur. Éprouve-moi, Seigneur, et connais mes pensées. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur, éprouve-moi, Seigneur, et connais mes pensées. Éprouve-moi.
je suis sur une mauvaise voie. Regarde si je suis loin de toi et conduis-moi sur toutes tes voies. Regarde si je toutes tes voies pour l'éternité sont de moi, oh Dieu. Et connais mon cœur.